Liɛŋ ni ruac ɛmɔ banɛ kulɛ wee wä nhiam. Liɛŋ ɛ jɔw mɔ. Nɛrɛ dhɔr mɛn gɔaa Pangak kɛn Bentiu Kɔlɔw Nuɛr kɛn dhɔr Jikäny. Ɛ walɛ cäŋ a bädäkdiɛn kä pay bärɔwdiɛn rɔ 2026. Cä ben kä live video, cä kɔn live video mi naan bä kä cä ben kä live video te mɛn kä nyɔk kɛ kui̱ gan kɔn te kɛɛl kɛ dam Mɛsɛrɛ. Nɛ mɛ lam dee lɛ ni jɛ kä kɔn Nuɛr diaal kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy garan. Ɛ la gaat kɔn te kä kɛmni ti te kä South Sudan. Ca kä naŋ ɛ jalap. Ala kɛ ti tɛr kɔr kɛ dam Mɛsɛrɛ. Gaat kɔn ti ti tuɔk ni kɛm ti rul bunyni ca kɛ bä naŋ wut cɔal a Buay Rɔl Nyaŋ ni kɛn diaal wänä gaat Bentiu gaat Nuɛr kä ŋuan cɛ kɛ naŋ cɛ kɔn ŋi̱eec. Te kɛn ni kɛ kɛmɛni. Ti te nɛy ti thi̱n ni thok duël ɔ kɛ gaat kɛ kɔn Jikäny te a gua̱a̱th kɛl, te gaat Lɔɔkä gua̱a̱th kɛl, te gaat Bentiu gua̱a̱th kɛl, te gaat Pangak gua̱a̱th kɛl. Ala go̱o̱k ku kɛ lɛ support ni ŋa kua support ni wut mi cɔal a dam Mɛsɛrɛ. Ala pan ci kɔn ɛn kä dhol tɔnan, dhol tɔnan pan ci nɛ ruac. Gat kɔn cakɛ cup pan. Dee kɔn ɛn kɛn gat kɔn kuɔ̱ny rɛ kärɔɔdiɛn. Cieŋ run 60 kɛn kɛn a thiäŋ nɛ Kuɔth. Cieŋ run 60 kɛn kɛn kɛ thiäŋ. Wuni Nuɛrɛ. Riet ɛ gua̱dan ɛ lar kɔn mɛ kɔn ŋa̱r rɛy luak, luak bi na ŋa̱r tin. Ba ram kɛn jiök ji̱n tɔ̱w rɔɔdu bɛ rɔ tɔ̱w. Mi cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w, i̱ yɔp ɛ duɔ̱ɔ̱r go̱r ka̱n ɛ jɛ bi ram kɛl ben cuɔ̱ŋ thaar thieth thieth in bɛr ba wä kuay kä tɔ̱w ni wi̱i̱ luaak ka̱n kɛ nɛn. Ala kuay tëë tɔ̱w kɛ ma wuni dap bi cikɛ gat kun. Kuay tëë tɔ̱w kɛ wi̱i̱ luaak ka̱n kɛ nɛn. Ci ɛ muc kɔn. Gat kɔn rɛɛri walɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Gat kɔn i̱ kɔn kɛ tet pul yeth kä kɔn kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr. Ɛ riɛt kɛ. Ni lar kɔn kɔn thok duëël mi cɔal i̱ Nuɛrɛ. Ɛŋu cu kɔn ɔ? Wut mɛ dan mi ci ley mi cɛ bändɛ wät. Mi kuɔ muni ko̱o̱l la riɛlɛ kä bɛ ciek bɛ wɛl jɔɔdɛ kɛnɛ gaat. Ben thok duëël. Bɛ muac. Jɛ ley mi wee ben a kɔn cak ni ŋä. Bɛ ciek de nyɔk kɛ guur bɛ gaat kɛ kulɛ wä jek. Mi ci guec gua̱n ɛ liŋ a wä ram rɔɔdu, ram rɔ, ram rɔ. Gan muɔr bi. Mɛ ram rɔɔdu ani gan kɛ gaat. Ɛŋu ci tuɔɔk rɛy ŋi̱th kä danɔ mɛ canɛ gaat kɔn guic ciɛ cɛ lɛ kɛ luɔt ɛnɛ. Kɛn di thuk ti kä Libya. Thuk kä Morocco. Thuk kä Tunis. La gat yɛl bɛ dun 6 kä sijin. Ca ŋi̱ny ni gua̱t tiɛ ci. Ɛn dee jiök yɛn di̱t Nueerä nɛ mɛ lɛl ni nyuuth thi̱n. Kä gat kɔn ni kɔn dee mɛ wun mi cual cet bä kiɛl cet mɛ nɛ gat South Sudan. Gat kɔn ni kɔn dee mɛ wun mi cual rɛ Buay Rɔl Nyaŋ cet wä thuk Adam Mɛsɛrɛ. Gat kɔn ni kɔn dee mɛ kɛ jala bi Korean tɛr kɔ jala tekɛ gat tɛr Korean. Jɛn ma ci dee ni mi dee la dee yɛn dhɔl diaal mi tëë gua̱a̱m mi ci raar rɔ dee yɛn cɛ jɛ. Ber kä Libya, ber kä Egypt. Kɔ ca ben kɛ kui̱dan mɛ thilɛ jɛ. La kɔn ɛ pɛl te jɛ rɔl kɔn diaal. Gɔl ɛ thin bi ciöt kiɛ la. Ɛ kɛn gaat ɛ pɛl bi diaal kɛ ba yɛ ben ŋi̱i̱c ben ɛ meny naŋ ban kɔ bɔ tɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ gulɛ jɛn kɛ kuak ni gaat. Kɔ ca ji̱ moc kɛ yio̱w ti ŋuan ti dɔlɔri ɛ dam ɛ thiri ba jiö ji̱n jɛn rɔl ɛmɔ no̱ŋ ni ɛ gaat ɛ ti kɛ luny jɔk kä kɔn. Kɔ kam na kɛ mɛc cikɛ mɛc. Naŋ ni kɔ dam ɛ thiri ca gaat kɔn kɔ. Ca gaat kɔn kɔak ci dhɔn Nuäärä nuɔɔr kɛ ciöt Kuɔth Nhial bɛ kɛ nyɔk ni jiec. Gaat Nuäärä bi kuoth cuŋni mi dee lat yɛn nyiëŋ a mec ba̱ny kɛn piny. Mec jɛ kɛ duɔth. Mi tiɛɛc ci rik a mi ci rɔ kual kɛ jɛ ley rɔ kä Egypt. Mi tiɛɛc ci rik mi ci rɔ kual kɛ jɛ ley rɔ Khartoum mi gua̱r in la̱ny ci nɔ ley rɔ thi̱n. Bi ruac kä media bia bɛ lat. Ba kɔ bɛ nɛn kɔn muɔɔrä. Kɔn nyan Kuɔth yɛn diɛn. Guay, Nuäärä cia jɔw mɛ cia jɛ liŋ. Kɛ nhiam ŋäc kɔn rɛy dhuaran ti kɔn kɛ situation mi bec bec in tämɛ kɛ jɛn tam. Situation ti kɔn thin jɛn. Ala dit kɔn cɛ mi cia liŋ gua̱th ɛmɛ kä mama mal diaal. Situation ca bɛc kä kɔn. Ci dit kɔn cikɛ kään. Ci lɛ diɛɛri kɛn kɛ ɣöö dee gaat dee kɛn tek. Kɛn dit tëë wal tëë kɔn tëë gaŋ kɛn gaat kɛ ɣöö kɛn kulɛ la kuaykiɛn ɔ. Ɛn täämɛ ci kɛn diɛɛr kɛ kɛ. Ca rɔ̱diɛn lath ko̱o̱di nɛ kɛn ni kɛn kuay tin kɔn tin dee kɛ kulɛ pi̱i̱th. Ni̱n tëë ci wä ci kɔr i̱ puɔ̱n ŋuan canɛ kɛ liŋ. Ɛn ɣöö tëëkɛ gaat Nuääri ti ca naŋ ti ciaŋ ëë guayëëdan. Ciaŋ ëë guayëëdan ɛ tekɛ di̱t Nuääri ɛn ɣöö gaŋ kɛn i̱ gaat kɛ ɣöö cikɛ riɛk ci kɛn ɛ dee jek cɛ kɛn ɛ tämɛ. Gua̱th ëëdan ce̱t mɛn canɛ kuɛn i̱ wen. Ca gaat Nuɛri ca kä go̱r. Ɛ tëë gua̱a̱m naŋ kä thi̱n, you know. Kɛn gaat Nuɛri tɔ̱tɔ̱ cuakɛ naŋ ni wä kɛn wa kɛ ŋi̱eec. Right now gaat Nuɛri tɔ̱tɔ̱ jɛn cia liŋ gua̱th mɛn tämɛ US kɛ kɛ min cuali Dam Sri la RSF, Rapid Support Force. Ɛn a cɛ liŋ bɔn wä tëë gaat Nuɛri ti yiëëkiɛn tɛth niɛn ti runkiɛn kɛ run ti tɔt. Kä gaat Nuɛri tɔ̱tɔ̱ naŋ kɛ dhor ti ŋuan Gambel naŋ kɛ dhor kɔn diaal kɛ refugee camp ni diaal. Ɛnɔnɔ. Alo ka tet kä ŋa, ka tet kä wut min cuali Buay Rol Nyaŋ kɛ report dan ca lat. So right now mi gi̱c kɔn di diaal a ti ala Nuɛri yuɔth kɛ kɛ. Ba nɛy ti kɔn bɛl kɛ lo̱ŋ dee ala kɛn ŋuɛ̈ni Nuɛri, 'cause a wä kam di ro̱d jakä ba ju use. I̱ ca wee ti wee ti ko̱n Nuɛri mi wa tɛr, ko̱n Nuɛri mi wa tɛr jɛn a gua̱th ɛmɛ. Ɛnɔ. Kua ilɛ wä use ba i̱ näk ɛ jur. Ɛnɔ kɛ kui̱ raadä diɛn la general mi go̱o̱r wee duɔ̱ɔ̱k wee jek kä ruadɛ. Nɛ mɛ very sad ɛlɔ̱ŋ, by the way, bɛ jɛ mɛth. So thil ram mɔ mi dee jakä bɛ wee riar kiɛ bɛ wee li̱w. Of course nɛy ti kɔn ji̱ te niɛn ka̱n ciöt in ka̱n kä lat ci min cia liŋ gua̱th mi, but ɛ jɛth luac mi jiɛth. Kualɛ jiökni di̱i̱t in wä nɛnɛ di̱t Nuɛri. Yɛn a carɛ kɛ kui̱ gaat Nuɛri. Cuarɛ gaat Nuɛri, cuarɛ kɛ yɛr, cuarɛ kɛ näk, cuarɛ kɛ naŋ ɔma. Gaŋɛ nikɛ. Ɛ jɛn mi ca na kulɛ jiök ni wä nɛnɛ yɛn i̱ tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni Nuɛri ni anaŋ. Mi tëë gua̱th mi dee rɔɔdɛ li̱i̱ kɛ jɛ. Tëë gua̱th mi dee rɔɔdɛ kual kɛ jɛ. Ɛ derɛ jiɛn ɛn wɛn ɛmɔ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ dhin wä dee ji̱ use. It's better kä derɛ cuɔ̱ŋ dhɔran. Dhin wä bi wä li̱w dɔɔr kɛ duɔ̱m mi cuɔl ɛ lot. Kɛ wä gua̱dan ca naŋ thi̱n ɛ gua̱th mi tin jɛ lam thi̱n ko̱r jɛ lamni. Ma mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Ci cuɔ̱ŋ. Ci mɛn cia liŋ gua̱th mɛ, wa ba ciötkiɛn ba lat kɛn general kɔn yuɔth kɛ Nuɛri. But becɛ ji̱n as a young man mi la Nuɛr ti kɛ responsibility. Ji̱n as a somebody mi la elder kiɛ ram mi di̱i̱t ti kɛ responsibility kä bi nɛɛku gaatku bikɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ni gat Nuɛrä, by the way, ɛ gatdu. Ɛ gatdu already. As long as di̱t ni ji̱n kä jɛ. So deri tëkdɛ deri gaŋ ci dee go̱o̱r ɣöö dee li̱w. Kɛn gaat ɛ kɔn cia naŋ wa run kɛn kui̱ tha̱a̱n ni kɛ run 8, run 10, run 10 dɔ̱ŋ. Ti tɔt ti kui̱. Kɛ ɣöö ci pa̱a̱r ni kɛn cikɛ fail kɛ ɣöö gaŋ kɛn kɛ. Mani mɛ mi jiɛk ci mi gɔaa jiɛkɛ. It's too bad. Thil gat mi tɔt mi dee jiɛɛn dɛr wee bɛ riɛk bɛɛl ɣöö jek gua̱a̱r rɔ̱diɛn kɛ tet wut mi di̱i̱t dɔ̱diɛn. Kua gaat tiɛn kuak lɛ näk. Ɛn itin di̱t ni kɛn. Kɛ ɣöö gaŋɛ kä position ni. So ni mɛ jɛn da̱a̱n cɔɔd lar inɔnɔ mɛn go̱o̱rɛ nyuakɛ yɛ kɛɛl. Kɔn ɛ canɛ car ala community, ala Nuer community. Mi tiɛ mi jiɛŋ mi lɛ rɔɔdɛ ala lat kɛ raar ba ŋa̱c. Ɛnɔnɔ mɔ tuɔɔk ëëdi. Kɛ ɣöö tɛn mɛ näkɛ ni kɔn. Näkɛ ni generation dan. Dhin mi wä na wee a bir ci na ruac. Thilɛ gua̱a̱m ban wee thi̱n kɔn Nuɛrɛ. Ɛn i̱ canɛ min car bɛ kɛ dup tin kɔn dee kɔn nhiam kɛ jɛ. Go̱o̱nɛ dup tin kɔn dee nɛ ti go̱o̱r dee nɛ kɛ la̱t kɛ jɛ ko ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan banɛ, you know, ban tik dan ban jɛ gɛr kɛ jɛ. Ɛn i̱ cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl, tiarɛ ni ko̱r ja̱a̱ni ni mɔ. Gua̱a̱th ɛ wakä mi go̱r jɛn ɣöö dee dhɔr Nuɛr kɛɛliw dee jɛ bathɔ. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛn Nuɛr kɔn ti kɛɛl kɛ kɛ. Message di̱t ni thop kɛɛl luŋ ɣöö nɛnɛ ɛ Nuɛri kɛ ca yɔŋ. Nuɛri kɛ ca yɔŋ, Nuɛri kɛ ca näk, yɛn di̱t Nuɛri cua Nuɛri cua kɛ ɣɔm. Cua gaat Nuɛri a ɣɔw ja̱ li̱w kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi raan bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ji̱k run wa li̱w kɛ ŋuɛ̈ni ti tɔt. Kuakä lɛ use ɛ jalabni i̱ kɛ ɣöö ba mec ba kɛ ɣöö ji̱k ɛ too much becɛ. So ni mɛ dee la jɛ report dan in dɔ̱ŋ, dee nyuak a yɛ kɛɛl kä cia liŋ bäni, ɛni bia tekɛ mal, banɛ jɛ kä report dɔ̱diɛn, ɛn a bye bye.